Þessa dagana eru bændur í óða önn að koma fé sínu til byggða. Í Glúfrárétti í Grýtubakkahreppi var réttað síðustu helgi og var réttastjórinn þar nokkuð sáttur með heimtur og ástand fjársins. Það kemur alveg ágætt sýnist mér á fjalli og hérna og þetta náttúrulega svo sem við erum búin að reka sumt þessu fé í fjóra daga. Þannig að það nú svona orðið svona frekar lufsulegt en hérna en mér sýnist þetta lítorðið alveg ágætt hlút sko. Hvaðan eru þið að ná í þessar kindur? Þetta fé kemur úr öllum Grýtubakkahreppi. Það þá, við byrjum að smala út á Látraströnd og síðan það Keflavík, Þorgeirsfjörður, Hvalvatnsfjörður og síðan tökum við fram úr Dalsbyninu og smölum einnig í Hnjúkana hérna, þannig að þetta kemur allt svona saman. Þannig að þetta eru svona, þetta er ekki svona 7-8 þúsund hérna í réttinni núna. Það eru eitthvað komið heim þannig að... Er það meira eða minna en undanfarin ár? Það er með meira móti. Og merkilegt að það sé ekki komið heim því að við erum að rétta viku seinna venjulega þannig að það er hafa nú svona aðgang á því að koma sjálfar heim eða vilja það sko en það einhvern veginn, en það er að landið er náttúrulega þannig núna sko, það er með ólíkindum að fara að ríða það. En hvað, er sem sagt fí að fjölga þá hérna í hreppnum? Já, það er aðeins að bæti og hérna það eru þau Það náttúrulega nýju bændur í Fagrabæ sem eru að bæta aðeins í og hér náttúrulega bara hugur í mönnum í þessari sveit og hérna þannig að hér erum við ekkert margir bændur en við eigum margt fé. Fjöldi fólks var mættur í réttina, bæði heimamenn og gestir þeirra en eins var nokkuð ferðamenn sem voru áhugasamir aðfarirnar. Þórarinn, er þetta besti tími ársins fyrir bændur? Frábær, algjörlega frábær tími. Langbæsi tíminn. Og hvað tekur við í kvöld? Er rétt á ball? Nei, við hérna, nú förum að rétta klukkan en nú að verða 5 núna, við erum svona freka seinni niður og við erum eftir að draga þetta í sundur og síðan rekum við heim og síðan eru svona yfirleitt partí á hverju mínasta bæ þar sem að menn eiga fé þannig að hérna að það bara, já, sem að segja, þá gengur þetta bara nokkuð vel svona.